Le leader de l'opposition, Xavier-Luc Duval, dénonce la manière d'agir de la police. La loi doit être appliquée, souligne-t-il. E mo bizin dir osi, seki le pli grav ki pe arive azordi, se ki lapolis pe fer tou pou detrir konfians de lapopilasion dan lapolis, e konfians de lamazistratir dan lapolis, e konfians di biro di DPP dan lapolis. E sa li extrememan. Ena de kote law enforcement. Trwa kote. Law enforcement, se lapolis fer lanket, DPP ki pourswiv, e ziz donn so zizman. Me si lapolis fer lanket e DPP pe pourswiv e tou de pa tom dakor, me ki manier ou pou met enn kriminel dan prizon? Si lapolis pe fer enn lanket lor kiksoz, DPP pa le pourswiv, ou DPP le pourswiv, lapolis pa le fer lanket. Ki'nn arive dan boukou ka, an se moman si. Me ki arive la? Se ou sistem de criminal law enforcement ki detrir. E donk, nou pe pas bann moman bien grav, kot sakenn bizin pran so responsabilite. L'ancien Attorney General Rama Valayden est catégorique, l'indépendance du bureau du DPP doit être sauvegardée à tout prix, insiste-t-il. Nou pe rant dan enn konfli tre danzere pou lepei, enn konfli ant le biro di komiser de polis e le biro di DPP, ki demontre le kote gangsteris di biro di CP. Bizin respekte ladesizion DPP. Ou kone, ena dan Moris, le State Law Office avek le biro di DPP, bizin fer tou pou gard zot indepandan. Bizin fer tou pou prezerv zot indepandans. Se pou sa rezon la, letan mo ti Attorney General, enn dan bann kiksoz ki mo ti fer, se make sure ki le biro la sorti anba Attorney General. L'ancien DPP, Maître Satyajit Boolell, ne passe pas par quatre chemins pour demander à ce qu'il y ait respect mutuel entre les deux instances. Tout doit être fait selon la loi, fait-il comprendre. Et bon, c'est très simple. Moi, je pense que entre le directeur des poursuites publiques et le commissaire de police, il faudrait bien avoir un respect mutuel et une coopération. C'est dans l'intérêt de la justice et dans l'intérêt du citoyen. Il faudrait que les choses se fassent in accordance with law, ok? Et j'espère que c'est dans l'intérêt de la justice et dans l'intérêt public, parce qu'il ne faut pas mettre en question l'intégrité du système criminel. Et la Cour est là pour surveiller. Le 18 juillet prochain, on devrait être fixé. La Cour va en effet statuer ce jour-là si le commissaire de police pourra retenir les services d'un avocat du privé dans l'affaire Sherry Singh.